بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь вай рогӀера 227-гӀа суннат хир ду вай. سنة قراءة المسبحات قبل النوم. ДӀавижале бусулба стага мусаббихьат олуш долу сураташ дуй, уьш дешарх лаьцна и суннат билгалдеш дуьйцур ду-кх вайна шайх РагӀибас тахана. Кху тӀехь кхо дӀадола ма-дарра, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, يقوم بكثير من الأعمال боху, التعبدية. Ша дӀавижале Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏибадатах долуш долу белхаш, дуккха белхаш кхочушдеш хилла цо боху, дӀавижале. ХӀара дийцича хуур ду-кх вайна, вай мел болх бо, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وكأنه يشعر боху. Шена цхьа синхаам болуш санна хилара цуьнан боху. И набарна долуш долу хьал, оцу хьела чохь хьекъал а, Дела хьахаварх, Далла хьаставаларх, охьатаӀарх, ткъа Делан дуьхьа еш йолу Ӏамал юй, и Ӏамал ярх, и наб бохуш йолу хан юй, наб еш йолуш йолу хан, оцу хенан чохь хьан хьекъаллий Дела хьахаварх, хьан дегӀий и Дела реза волуш йолу Ӏибадат дарх соцуш зама и йолун дела, оцу хьолан чу ша валале, и дуккха белхаш деш хилла цо боху. عن علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху, Ӏелас дуьйцура, Дела реза хила цунна: رفع القلم عن ثلاثة. Къолам кхаа стагана тӀера хьалаайина бу боху. Къолам хьалаайина бу боху хӀун ду аьлча, ай, и ахь беш болу белхаш дӀаяздеш ма дай вайн массо а хӀума. Ткъа дуьхьал кхаьнна тӀера и къолам дӀаайина бу, цо деш дерг дӀаяздеш доцуш. عن النائم حتى يستيقظ аьлла. Наб кхетта волчу стагана дӀаяздеш дац, и самаваллалц. Ай, и гӀен, наб кхетта а волуш, цуьнгара цхьа хӀума даьлчи, цуьнан и я къа лоруш дац, я цуьнан тӀехь ответственность хуьлуш яц цуьнан тӀехь. Жоьпалла дуй, и хир дац цуьнан тӀехь. وعن الصبي حتى يشب. ТӀаккха жиманиг вуй, бер, цуьнан тӀехь къолам лелаш бац, حتى يشب. Иза къоначу заман чу и валлалц боху ду иза, يشب боху лууш дерг, ай, мукаллаф и хиллалц, гӀемет хӀотталц олуш леладо вай, 15-ра валлалц бохуш йолу зама ю вай, кегийчарна хӀоттош йолу, ай, и кхиъна валлалц, шариӀатехь жоьпе и озор волуш волу заман чу и кхаччалц йолу хан ю-кх иза. Ӏадатехь 15-ра валлалц олу-кх вай. Хатта цул 15-ра валале, 19 шо долуш, 13 шо долуш, я билгалонаш цӀийний стаг кхиъна хила йиш йолуш ву. وعن المعتوه حتى يعقل. Хьекъал дӀатилла волуш волу, цомгуш волу стаг вуй, наха Ӏовдал ву олу, и дош алар нийса дац. Цомгуш стаг ву иза. Ай, Дала шена и хьекъал бохуш долу ниӀмат цуьнгара дӀаэцна долуш, шегахь и кхачам бацарна и волун дела, и сиркхо эр ду-кх вай цунах, и шегахь йолун дела, ша лелориг хӀун ду оцу стагана ца хуу дела. И санна волуш волу стаг хьекъале валлалц, цо деш дерг дӀаяздеш дац боху. ТӀаккха боху, فالنائم боху, и наб кхетта волу стаг, оцу пайхамар хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал ма-даллара, цуьнан тӀехь жоьпалла шариӀато лоьхуш долу хӀума жоп деха тӀедоьжна волуш вац боху иза, наб кхетта волуш волу стаг, я Ӏибадат дар дац цуьнгара. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, къахьоьгуш вара хьуна боху. Ша дӀавижале, дуккха хьасанаташ шена дахарна тӀехь къахьегара цо боху. Дуккха а дика белхаш барна тӀехь къахьегара цо. И де дерзош, и ша даьккхина долу дерриге де дерзош, и йоккха ял шена хилийтархьама. Цундела цо дешара хьуна боху Ал-Мусаббихьат олуш долу и сураташ, ша дӀавижале. Ӏирбад ибн Сария бохуш волчо дийцина, Дела реза хила цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان يقرأ المسبحات قبل أن يرقد боху. И Мусаббихьаташ олуш долу сураташ дешара цо, ша дӀавижале. ويقول, алара цо, ай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алара: إن فيهن آية, оцу сураташ чохь бохург ду иза, оцарна чохь аят ду, خير من 1000 آية, 1000 аятел гӀоле долуш. ТӀаккха и Мусаббихьаташ олуш долу ТӀийбичо бохучо билгалдо, хӀора сурат ду и боху. Ша долалуш долу, субхьана олуш долу дешций долалуш долу, я саббахьа, юсаббихьу бохуш долу дешнашций дӀадолалуш долу хӀора сурат ду иза. Кхо далош долу санна, и санна саббихь бохуш дӀадолалуш, омранций и тасбихь бохуш долу дош омар кепехь деана делахь, и санна долу сура, Суратул А'ла санна, масалан. И Далла тасбихь хьахадарций дӀадолалуш долу сураташ дуй, оцарах и Мусаббихьат олу. وهذا يعني боху, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнах вайна билгалдолу, цо доьшуш хилла, ша дӀавижале хӀара сураташ аьлла, тӀаккха кхидӀа дагардо кхо. ВорхӀ сурат ду уьш: Суратул Исра, Суратул Хьадид, Суратул Хьашр, Суратус Сафф, Суратул ДжумуӀа, Суратут ТагӀабун, Суратул А'ла. И ворхӀ сурат Пайхамар доьшуш хилла аьлла билгалдо кхо. والآية الأعظم боху من 1000 آية. Оцу 1000 аятел деза долуш долу аят, иза вайна билгалдина дац и боху, хӀо меттехь долу хӀара ду шуна аьлла, и вайна билгалдина дац. ولكي боху, تستوثق من نيل أجرها. И ял эхь, и 1000 аятел деза долуш долу аят эхь дешна аьлла, хьо дог теш хилийтархьама, и дерриге цо доьшуш хилла долу и сураташ, тӀаккха ахь уьш деша деза боху. ТӀаккха хьадисехь деана Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان يقرأ боху, سورتي الإسراء والزمر. Кхечу хьадисехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Суратул Исра, Суратуз Зумар доьшуш хилла аьлла ду. Исра вай хӀокху хьахийна долу ворхӀаннах дара, кхин цул совнаха Суратуз Зумар бохуш долу сурат доьшуш хилла цо, ша дӀавижале. Ӏаишас, Дела реза хила цунна, билгалдина: كان النبي صلى الله عليه وسلم, элча вара хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, لا ينام, ша дӀа ца вуьжуш, حتى يقرأ الزمر, Зумар бохуш долу сурат ша дешшалца, وبني إسرائيل, Бану Исраил боху, ай Суратул Исра бохуш долу и сурат дешшалца дӀа ца вуьжура хьуна и боху. Цуьнан зудчо Ӏаишас, Дела реза хила цунна. وهذه боху في الواقع أعمال كثيرة. И Ӏамалш хьо хьажавелча, дуккха Ӏамал ма ю и боху. ولكن делахь, вай дагадаийтахь, оцу Къуръан чуьра хьарфан ял, хӀора хьарфций ахь 10 хьасана хьайна хуьлуш дуй ахь дагадаийтахьа, тӀаккха и болх аьтташ бер бу вайн боху. Цул совнаха, оцу юккъахьа, ахь и деш долу оцу аяташ юккъахь, оцу 1000 аятел гӀоле долуш долу аят ахь дешахьа, 1000 аят деш йолуш йолу ял тӀехь хир ма ю хьуна боху. Къуръанана ялхалгӀа дакъа герга барам бу-кх иза. Цундела оцу балхо вай товжор ду хьуна еза сийлахь йолуш йолу Ӏамал кхочушъяре. Амма уьш, ومن لم يستطع боху أن يحافظ على ذلك كل ليلة, хӀора буьйсанна шен и дан карах ца далахь, лара ца вахь, فلا ينبغي له أن يحرم نفسه. Къонахчо шен дегӀана дехка ца деза хьуна, ай, хьо и доцуш ма виталахь боху, من أداء هذه السنة ولو مرة كل أسبوع. КӀирнах цкъа мукъана цхьана буьйсанна деший, и сураташ доьшуш хила гӀорталахь боху муаллифо, хӀара жайна яздина волчо. ХӀинца вай кхузахь хьахийна долу и бархӀ сурат доцург, Кхин пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хьалха а хьахийнера, иза дӀавижийла Суратул Мулк ду цара вуьшта, дерриге а 13 сурат доьшуш хилла аьлла деана ду. Кеп-кепара риваяташ чохь дерриге а вовшах тоьхча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀавижале доьшуш хилла долу сураташ хьо дагардан ваьлча, дерриге а 13 ду уьш. Вай хӀинца дагардинарш ду бархӀ. Царал совнах Ал-Мулк бохуш дерг, цуьнах лаьцна хьалха дийцира вай, Сурату Сажда, оцуьнан хьадис ду деана, тӀаккха Суратул и Зумар вай хьахийра, тӀаккха Суратул Ихлас, Къул хӀуваллаху ахьад бохуш дерг, Суратул Фалакъ, Суратун Нас. И 13 сурат пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доьшуш хилла аьлла, пайхамар хьадисашкахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, билгалдина ду. Дала и суннат кхочушдечарах дойла вай. ХӀора буьйсанна вай цунах карах ца далахь, юкъ карах дешна а вай и дешахь, оцунна хир йолу ял хир ю вайна. ХӀокхунга цо деш хилла кхул совнах кхидолу азкараш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доьшуш хилла долу, вай кхул хьалха хьехийна уьш, и белхаш хьаьжча, хӀара белхаш вай хьаьжча, тӀаккха вайна хаьа-кх вай мел чӀогӀа къахьоьгуш ду, вай беш болу болх мел боккха бу хаьа-кх вайна. Пайхамар дӀавижале доьшуш хилла и сураташ. Вай цуьнан ах, цуьнан эхал ах, цуьнан диъолгӀа дакъа хийлаза дуьйхьна, денахь хийла патар ца доьшуш, Къуръан патар ца доьшуш, хийла хан йолу хир ю вайна. Дала диканна тӀехь сутара дойла-кх вай мелла. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.